Ghrása, idir lúibíní le Nuala Ní Dhomhnaill. Níl má Ghrása má bhláin ní na bhíine nar dína cruún bit is mátá aon Gaelgory le nóníní. Is osa clúsa asig sí nar a bheith sé Uchtrid síos ní hain glas ceolver iad a hiúla. Tyró congrad a céile an gaidul síos is Muslim I siada tá ribí a grúige mar bhain go Shakespeare ina bhuair Delganí agus cuma sum tugann sé úla. Is nar a bhíonn sé ina mar cuir a finúna. Is nar a bhíonn sé ina mar cuir a finúna. Is nar a bhíonn sé ina mar cuir a finúna. Cuir a finúna. Scríomh an fille Nuala Ní Dhomhnaill an dáin seo agus úsáideann sí frotal, jazz sin lí, agus freisin úsáideann sí a lán lúibíní le Nuala Ní Dhomhnaill. Má Ghrása idir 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 lúibíní le Nuala Ní Dhomhnaill. An fille technic an cliste fad. Úsáideann sí chun an téime seo a currás á gcár agus freisin comala sin úsáideann sí go raibh a little bit of humour, you know? Ghrása, idir lúibíní le Nuala Ní Dhomhnaill.